gente de YouTube. Ahorita estamos haciendo, bueno, acabamos de hacer el slime comestible con chicles. Uy, se me tira los dedos de esta niña, todo feo. El mío sí me salió, el de ella no me funcionó porque le echó muy poquita agua. Y estamos aquí amasándolo. Si quieren que hagamos recetas de slime, pónganle en los comentarios. Miren, ¿sabes? Ya se me empezó a pegar. A esta niña ahorita se lo voy a despegar. Miren. Nada más que como está haciendo aire aquí. Yo tengo slime. Dile dónde vivimos. Vivimos en Nuevo León, en Nicolás de los Garza. En México también. Monterrey, no. Yo ya tengo Porque nos vivimos en la Ciudad de México. Yo ya tengo slime. Y aquí estamos amasando el slime. Slime. Miren, mano. Bueno, ahorita vamos a hacer trucos con el slime. ¿Sí? Voy a traer el agua para ponerles agua. No, tú ves, porque yo las traigo pegajosas y luego. Pero yo también las traigo pegajosas, mira. Pero tú no tanto. Pero yo aquí me... Mira, trae agua. Acá tengo chocolate. Voy a traer, mire. Además que se me está rompiendo ya. Si quieren que haga el slime con mi prima Soja, pongan en los comentarios. Y si quieren que nada más yo haga el slime, pongan en los comentarios también. Mire cómo decir esta cosa tan bella. Ay, baby. Hacer una canción. No queremos ya. Voy yo agua. Sí. Marcela, me está pegando en el plan. Estábamos jugando, ¿verdad que sí? Vamos por agua ahí. Bueno, ahorita venimos, los voy a dejar aquí. No, me tengo que la cámara. Buscamos un vasito. ¿Y la taza dónde la dejaste? ¿Ya te la llevaste? Sí, vamos. Es que si pasamos tu mamá nos va a regañar, ¿verdad? ¿Sí? Pero tu mamá nos va a regañar si pasamos. Mira. Sí, pero vamos allá. Yo no voy a ir por agua. Hoy también me acabo de ir por agua. Miren esta preciosura. Esta dura. ¿Ya te trajiste agua? Esta dura. Esta dura mano lleva para pasar. A ver, dame agua. ¿Cómo? Voy por agua. ¿Cuánto cuestan las semillas? Yo quiero una semilla. Bueno, ahorita estoy aquí. Ya no se nos ha ordenado mucho. Bien. ¿Una? Sí. Sí. Esta preciosura. Bueno, el mío todavía no está tan bien. Apenas me está despegando un poquito, más o menos. Ya voy para que los enseñe. Es que estamos agarrando agüita de allá con mi abuelita Mari. ¿Cómo te llama tu abuelita Mari? Ay, gatita tú. ¿A qué no?
Ahorita vengo. Miren. Miren chicos, el mío ya está pegando. Chicos,